Nyob zoo cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws na. Zoo siab kawg nkaus hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus saib txog yog peb Hmoob tej kev ua noj ua haus xws li hais tias nyob rau pem tej laj roob siab mus rau nram qab hav na yom. Xws li nej pom tau hais tias tej roob ntawm no peb Hmoob kuj yog hais tias ua teb, thiab peb Hmoob kuj muab hlawv kub hnyiab tag nkaus li lawm na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tej uas nej ntsia pom ntawm tej nram no xws li hais tias puav leej yog teb tag nrho xwb na yom. Peb Hmoob lub neej, peb Hmoob yeej ib txwm nyiam nyob rau qab roob qab hav thiab nyob puag pem roob siab xwb yom. Xws li tias nej pom puag nram lub hav nram no na, nram no muaj ib lub zos Hmoob coob kawg nkaus nyob rau nram no na. Tiam sis sab no tuaj puab mus rau sab ces rov mus rau Diam Npias lawm na. Ntawm no kuj yog tias peb Hmoob kuj coob kawg nkaus li thiab na. Ces nram no mus ces puav leej yog peb Hmoob, ho ib cheeb tsam cov ua teb nram no ces ntxi li sab ua teb mus rau sab nraum no ces yog thuam mus rau Diam Npias no yom. Ho txij li sab uas tsis ua teb rau kuv thaij los mus sab no ces nws kuj yog mus rau xeev Lais Tsaus lawm na. Kuj yog tej toj roob siab hauv pes thiab kuj muaj tej huab cua txias zias thiab. Kuj yog hais tias zoo nkauj thiab xis nyob kawg nkaus li thiab na. Hnub no yog ib hnub uas lawv cov niam tsev uas lawv fij ib hnub tuaj mus ua zog pub rau pawg ntseeg thiab pub rau Vajtswv. Ces hnub no kuv xa lawv tuaj txog rau ntawm no ces lub sij hawm no kuv los thaij txog tej toj roob hauv pes thiab tej chaw zoo nkauj no na yom. Xws li tias tej no nej saib nws twb tsis muaj dab tsi li los tshav kub kub thiab ces hluav taws los yeej kub tau huv tib si na. Xws li tias peb Hmoob kuj yog tuaj ua teb deb kawg nkaus li lawm thiab yom. Xws li tias tim nej pom puag tim lub hav loj loj tim no, tim lub hav tim no na, tim no los kuj yog tias muaj Hmoob nyob huv tib si na yom. Xws li tias puag tim lub roob loj loj siab siab tim no los yeej muaj Hmoob nyob huv tib si. Ho xws li los rau puag tim qhov uas los tim no los kuj yog tias peb Hmoob kuj muaj Hmoob nyob tim ko thiab yom. Ho ntxeev lub roob ntawm ko sab nraud los kuj yog muaj Hmoob nyob lawm thiab na. Kuv ntseeg hais tias peb Hmoob ib txwm yeej tsis nyiam nyob rau nram nroog lossis nyob rau tej chaw tiaj tiaj yom. Peb Hmoob nyiam mus nyob rau pem tej laj roob siab thiab mus khwv noj khwv haus ua liaj ua teb nyob ywj siab, tau mus tua me nas me noog thiab ua neej nyob nrog tej me kab noog nyob pem toj siab muaj tej huab cua uas txias zias thiab kuj yog hais tias nyob tau yam kaj siab lug, kuj tsis muaj mob muaj nkeeg phem zoo li nyob rau hauv tej nroog uas yog nyob qias neeg ntswb ntsuav na yom. Ntawm no nws kuj yog ib lub laj na, ntawm no yog peb Hmoob lub laj uas peb nyob rau peb lub zos ces peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, peb tuaj ua liaj ua teb nyob rau lub laj no xwb na. Ces peb nyob rau teb chaws no xws li hais tias kuj tsis muaj liaj thiab yom. Hais txog chaw tiaj xwb na yom, tej no mas xws li hais tias nws tiaj heev thiab nws kuj zoo zoo kawg yom, tiam sis mas nws dej nyob qis tag puag hauv tej hav xwb ces peb ua tsis tau liaj na yom. Peb lub zos no kuj yog hais tias ua tsis tau liaj thiab ces peb cov niam cov txiv kuj yog hais tias sawv daws kuj sib zog kawg nkaus thiab tuaj mus ua tej liaj teb nyob rau pem laj no tag lawm xwb na. Xws li rau nram no ces yuav mus rau Tsag Kas thiab tuaj mus rau ces Mees Tsag mus rau Mees Nyav lawm na, mus puag pem cov qhov hav puag pem no lawm yom. Ib pliag no kuv yuav coj peb rau mus thaij thiab saib txog sab uas mus rau ntawm peb lub zos na. Peb npaj tos thiab saib tau na yom. Tam sim no kuv tseem yuav caij tsheb kuj yog tias nce qhov ntawm no mus puag pem yom. Peb tej kev ua teb tej no ces phem phem kawg nkaus laj roob xwb ces cia li taug kev twm mus lawm xwb na. Hmoob txom txom nyem kawg nkaus li, tiam sis ib qho Hmoob kuj yog nyob tau rau pem tej laj roob muaj tej huab cua txias zias thiab kuj nyiam yog nce tuaj mus ua teb nyob rau tej laj roob tag lawm xwb na. Nyob zoo sawv daws na, tam sim no nws kuj yog tias mus rau lub 7 moos thaum sawv ntxov lawm na. Ntawm no yog txoj kev uas kuv yuav los mus tsev na, xws li hais tias yog txoj no, nws taug lub roob tiaj tiaj tim no thiab los hla tim lub qab pob tsuas uas yog lub roob ntseg ntseg tim no lawm na. Xws li tias txoj kev uas nej pom nyob rau tim no yom. Ces uas peb lub zos ntawm no yom, ces kuj yog tias peb nqes ntawm ko mus thiab mus rau puag nram lub tw roob uas yog mus rau lub tw roob uas nej pom hais tias kiag tim qhov ob lub roob uas yuav luag sib laug los sib txog na yom. Peb lub zos nyob rau hauv ko na, uas lub roob loj sab tim no yom, thiab lub roob me lub nrab uas yog ob lub tid na yom, kiag tim qhov uas ob lub los sib laug kiag ua ke na yom. Peb nyob rau ntawm ko na. Kuj yog xws li hais tias ntawm no kuj muaj tej huab cua zoo kawg nkaus thiab. Tam sim no ntawm no yog ob tug me nyuam ntxhais uas lawv tuaj mus ua teb na. Nej mus dab tsi? Xws li hais tias tuaj nyob rau pem tej laj roob no yom, muaj tib nyuag me txiv ncaim toj los nyuag txiv ub txiv no noj dub ncauj, laj siab tiag tiag li na. Nws kuj yog ib yam uas zoo ua tshuaj thiab pab rau yus tus kheej kawg thiab yom. Xws li tias ob tug me nyuam ntxhais uas nej pom tuaj dhau ntawm no, nkawd noj txiv ncaim toj yom, ces qhov ncauj dub nciab kaus hniav dub nciab tuaj lawm xwb na. Xws li hais tias tam sim no tseem muaj ib lub tsheb uas tuaj txog rau pem no yom, uas nws tab tom yog xws hais tias tuaj mus ua teb na. Tam sim no kuj yog tias lawv kuj npaj siab tuaj mus ua teb thiab na. Lub caij no thiab nyob rau lub xyoo no, rau ntawm peb thaj tsam thaj chaw ntawm no kuj xws li hais tias ntuj kuj tsis los nag thiab. Tam sim no twb nce mus rau lub 6 hli ntuj lawm, los peb cov ua niam ua txiv phooj ywg sawv daws kuj tuaj ua tsis tau tej liaj teb uas nyob rau pem laj toj siab no lawm thiab yom. Nyob rau lub xyoo no ntuj thiab qhuav qhuav thiab av nkig nkig xwb, tsis zoo li txhua xyoo es yuav muaj lub caij ntuj nag es 4 hlis ntau xwb los sis pib tsib hlis xwb ces lawv twb tuaj ua tej teb xws li nej pom pem tej no tag lawm na. Tiam sis nyob rau xyoo no no ces ntuj quaj quav kawg nkaus thiab cov niam cov txiv los kuj ua tsis tau noj ces peb cov niam cov txiv los lawv twb muaj tej kev hnyav siab thiab tag kev cia siab hais tias tsam xyoo no sawv daws yuav tsis tau mov noj vim rau qhov lub ntuj qhuav thiab xws li hais tias koj tseb nplej tsam nplej yuav tuaj tsis tau kaus. Nyob rau ntawm peb thaj tsam ntawm no yom, ces ntuj kuj hais tias tsis los nag kiag li, ces peb cog peb tej pob kws xws li hais tias nws twb loj loj thiab siab siab lawm los kuj raug tshav muab ziab thiab tuag tag huv tib si lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb tseem muaj cov kab uas los txo cov pob kws thiab ces xyoo no nyob kiag rau ntawm kuv tsev neeg los sis kuv tej liaj teb pob kws, kuv twb tsis cia siab hais tias xyoo no xyov puas yuav tau ib lub pob kws tshiab coj los saj na. Kuj nyob rau lwm qhov chaw nws kuj muaj nag los loj thiab kuj muaj xov xwm hais txog dej nag loj, tiam sis nyob rau ntawm peb sab xeev Lais Cau mus los rau peb yav qaum teb ntawm no, tam sim no lub ntuj kuj nkig nkuas xwb ua rau peb cov niam cov txiv sawv daws kuj tos tos lub ntuj nag kawg nkaus li. Tiam sis kuj yog hais tias ntuj nag kuj los tsis tau txog thiab, ua rau cov niam cov txiv sawv daws kuj ua tsis tau noj ua tsis tau haus li. Yog li ntawd, tam sim no cov niam cov txiv lawv npaj siab thiab thauj nplej zom zaws yuav tuaj mus tseb nplej nyob rau yav toj siab na. Txawm hais tias lub ntuj qhuav qhuav los lawv ntseeg hais tias lawv tseb rau yeej yuav muaj ib hnub uas lub ntuj nws yuav rov qab los nag rau sawv daws kom sawv daws tej nplej yuav tuaj tau kaus thiab. Nyob rau lub xyoo no, lub xyoo no ntuj kuj yog tias qhuav kawg nkaus thiab yom. Txhua lub xyoo ces tej no fuab ha Nws pw tej roob no ntsia xws li hais tias tsis pom lawv tej zej zog, ntsia tsis pom lawv tej teb. Tiam sis xyoo no kuj yog tias ntuj qhua kawg thiab nram tej no auv fuab niab xwb na. Ntsia pom xws li tej toj roob no kuj yog tias zoo nkauj kawg nkaus li yom. Ces ntxiv no kuv mam li coj peb mus saib dua rau lwm qhov chaw lossis lwm thaj tsam ntxiv na.